telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Ema 62 mate impaktu husi vulkaun iha Guatemala. Populasaun Jordánia 2000 resin protesta kontra lei impostu. Jogadór Portugal hala'o preparasaun molok arranka ba Rúsia. Ita hahú primeira notísia. Ema 62 mate no 300 kanek hafoin vulkaun Fuego nakfera iha Guatemala. Vulkaun Fuego nakfera no fakar sai larva manas no erupsaun ne'ebé espalla iha sidade no área ne'ebé besik. Erupsaun ne'e konsidera hanesan erupsaun ne'ebé maka'as liu durante dékada haat. Hafoin erupsaun, mosu tan rai-halai ne'ebé provoka foho Fuego kontinua nakfera, hodi rezulta ema 60 resin mate no 300 hetan kanek. La dificultad que hemos tenido es que el volcán ha estado Dezafiu ne'ebé ami enfrenta, foho vulkaun ne'ebé agora daudaun nakfera, fakar sai larva no erupsaun maka'as. Ho ida-ne'e halo ekipa salvamentu difisil tanba ho nia temperatura grau Celsius 30. Estamos hablando más o menos de unos 30 grados centígrados que están. Autoridade lokál informa, vítima hirak-ne'e husi sidade tolu, El Rodeo, Alotenango, no São Miguel Lotes. No ema 4000 resin mak tenke evakua husi sira-nia hela-fatin. Ekipa salvamentu iha kondisaun ne'ebé perigozu, maibé kontinua esforsu hodi kontinua buka tuir mate-isin hirak ne'ebé mate iha mota ne'ebé nakonu ho erupsaun no larva, inklui ema hirak ne'ebé mate tanba edifísiu hanehan. Relasiona ho akontesimentu ne'e, Prezidente Guatemala, Jimmy Morales, hala'o kedas vizita emerjénsia hodi hasoru malu ho vítima dezastres naturál. Organizasaun Nasoins Unidas fó sansaun ekonómika ba Sudaun do Sul relasiona ho funu sivíl ne'ebé akontese iha nasaun ne'e. Koordenadór ONU ba ajuda emerjénsia hateten, sansaun ekonómika hasoru líder Sudaun do Sul, inklui proibisaun viajen ba líder na'in-neen husi Sudaun do Sul, relasiona ho konflitu ne'ebé akontese iha nasaun ne'e durante tinan lima. So I think measures which bear more directly on the Importante atu haree ba interese ekonomia no kontrola formasaun militár, inklui ema ho arma militár. Military formations and the men with guns. Iha inísiu fulan Juñu, Konsellu Seguransa ONU renova sansaun hasoru Sudaun do Sul, hodi analiza no proibisaun viajen ba líder Sudaun na'in-neen, bainhira la hapara konflitu iha Sudaun do Sul. Concerns about how various parties in the conflict are enriching themselves through Iha preokupasaun barak kona-ba parte sira ne'ebé diferente iha konflitu, atu habokur sira-nia an ho mina no rikusoin Sudaun. Ita hatene katak rekursu naturál ho kuantidade boot ne'ebé prende iha liur sai preokupasaun ba nasaun. Outside the country. Maski konflitu ne'e mosu sekuestru, asasinatu no detensaun ba ema, maibé funsionáriu ba ajuda emerjénsia kontinua servisu, hodi fó ajuda ba populasaun besik millaun 7 ne'ebé depende ba ajuda umanitária. Opozisaun Zimbábue husu Ajénsia Eleitorál Independente atu hadi'a sistema eleitorál iha eleisaun jerál ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e. Prinsipál opozisaun Zimbábue hato'o ezijénsia ne'e bainhira halo marxa iha eskritóriu Komisaun Eleitorál Zimbábue iha sentru Harare. Iha asaun pasífika ne'e, opozisaun entrega petisaun ida hodi husu ba Komisaun Eleitorál atu hadi'a sistema eleitorál hodi nune'e iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha loron 30 fulan Jullu, sai hanesan eleisaun ida ne'ebé importante no konfiavel. Opozisaun akuza Prezidente Emmerson Mnangagwa uza soldadu hodi halo kampaña eleitorál no intimida populasaun iha área rurál. Prinsipál dezafiante Mnangagwa iha eleisaun prezidensiál, Nelson Chamisa, husi Movimentu Mudansa Demokrátika hateten, eleisaun prezidensiál tinan ne'e presiza sertifikada husi observadór internasionál atu nune'e bele hakotu izolamentu Zimbábue husi tusan estranjeiru. Kukula! Please stop causing our soldiers to be in the village. Por favór, hapara ona ita-nia soldadu iha área rurál. Hapara ona ita-nia soldadu hodi labele mete iha asuntu polítika no ita-nia asuntu sivíl. Ita lakohi atu uza sala ita-nia militár. Ita lakohi atu akontese funu entre ita ho ita. Ida-ne'e eleisaun, tanba sá ita-boot lori militár hodi kontra partidu polítiku? Ami hakarak ita-nia militár hein bainhira ema invade ita. Maibé ema la invade, ita kontesta ita-nia eleisaun. We are just contesting our elections. Zimbábue ne'ebé lokaliza iha Áfrika Súl sei realiza eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár iha loron 30 fulan Jullu tinan ne'e, hafoin Robert Mugabe rezigna husi kargu nu'udar prezidente tanba akontese golpe militár. Papa Francisco hasai orasaun ba nasaun Nicarágua no husu manifestante sira atu hapara protestu kontra Prezidente Daniel Ortega. Papa Francisco husu atu hapara violénsia iha Nicarágua, ne'ebé hamate ema na'in 15 no 200 kanek durante manifestasaun kontra Prezidente Daniel Ortega no ezije mudansa tratamentu sosiál. Papa Francisco hato'o lia hirak ne'e iha ninia diskursu ba ema rihun resin iha Kampu São Pedro, Roma. Mi unisco ai miei fratelli vescovi del Nicaragua nelle Hamutuk ho ha'u-nia maun-alin sira husi Nicarágua, hato'o ami-nia sentidu kondolénsia ba violénsia ne'ebé halo husi grupu Forsas Armadas. Ami husu atu hapara protestu sosiál tanba ema barak mate no kanek. Ha'u reza ba vítima no sira-nia família. Igreja sempre halo diálogu, maibé ida-ne'e presiza komitmentu atu bele respeitu ema ida-idak nia liberdade, no importante liu mak ema nia vida. Ha'u reza atu nune'e bele hapara violénsia no kondisaun bele sai normál, no bele kontinua halo diálogu no hetan rezultadu. Perché cessi ogni violenza e si assicurino le condizioni per la ripresa al più presto. Papa Francisco hato'o sentidu kondolénsia no hasa'e orasaun ba família vítima. Papa mós sente triste ho violénsia husi Forsas Armadas atu hapara protestu sosiál. Papa Francisco hateten, igreja sempre halo diálogu, maibé presiza komitmentu atu bele respeita liberdade ema ida-idak nian. Líder másimu Kreda Universál ne'e mós reza atu nune'e violénsia iha mundu bele lakon, no husu atu bele halo diskusaun ho di'ak hodi bele hetan rezultadu. Tuir planu, iha tempu badak, Papa Francisco sei hala'o vizita ba Parókia Ostia Roma, hodi selebra primeira misa no halo prosesaun Eukaristia. Advokasia Direitu Abortus Arjentina halo asaun protestu hodi husu ba Komité Kongresu atu legaliza direitu abortus. Nosotras y por nosotras estamos acá. Estamos en lucha. Estamos en lucha, estamos acá. Estamos en lucha. Estamos en lucha, estamos acá. Advokasia Direitus Abortus ne'ebé maioria feto halo asaun protestu iha edifísiu Komité Kongresu, hodi husu ba membru komité atu diskute ona lei ne'ebé bele legaliza direitu abortu iha nasaun ne'ebé maioria katólika. Antes ne'e, Komité Kongresu Arjentina debate ona konteúdu lei ne'e, maibé prosesu debate ba konteúdu lei ne'e seidauk finaliza. Entretantu, Ministru Saúde Arjentina hateten kestaun abortus hanesan problema komún, tanba ne'e sira sei halo sosializasaun saúde seksuál iha eskola antes promulga lei ne'e. Este debate público ha promovido claramente, digamos, Ida-ne'e hanesan debate públiku hodi promove sosiál no saúde. Ida-ne'e hanesan fasilidade ne'ebé boot ba Ministériu Saúde Nasionál no Ministériu Saúde Provínsia atu ko'alia sériu saúde seksuál iha eskola, hodi eduka sira kona-ba kontrasepsaun no prokriasaun ho responsabilidade. Ita sei iha responsabilidade hodi define no prevene abortus, tanba ida-ne'e la'ós solusaun no konsidera hanesan fallansu ida bainhira ita halo ho maneira oioin. Para nadie, para nada, que es un fracaso y que tenemos que de alguna manera actuar. Iha konteúdu lei ne'e só esplika kazu espesífiku hodi permite feto halo abortus se wainhira vida hetan ameasa, maibé lei ne'e sei aplika pena prizaun ba feto hirak ne'ebé halo abortus ilegál. Maske nune'e, proposta abortu ne'e iha posibilidade sei vota kontra husi Senadu, ne'ebé maioria konservativu, maibé Prezidente Arjentina Mauricio Macri hateten nia sei aprova rezolusaun ne'e bainhira kongresista haruka proposta ne'e ba nia gabinete. Wainhira proposta lei ne'e aprova husi Senadu konservativu no promulga husi Prezidente Mauricio Macri, maka Arjentina sei konsidera nasaun katólika iha Amérika Latina ne'ebé legaliza lei abortu iha rejiaun refere. Manifestante rihun resin hala'o manifestasaun hodi husu governu realiza eleisaun antesipada iha España. Manifestante rihun resin ne'e hala'o manifestasaun iha sidade Madrid, España, kontra governu foun ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Pedro Sánchez. Durante manifestasaun, manifestante sira husu realiza eleisaun antesipada. Bueno, hemos venido a pedir básicamente poder votar. Queremos Ami mai iha ne'e atu vota. Ami la konkorda ho desizaun husi governu foun. Koligasaun ne'e estrañu ho governu ne'ebé sira forma. Tanba sira la konta ho ami-nia hanoin, inklui la simu desizaun ne'e. Y es algo totalmente inaceptable. Manifestasaun ne'ebé hala'o iha Prasa Colón, Madrid, manifestante sira espresa sira-nia hanoin, sira lori mós bandeira no hananu hinu nasionál España. Manifestante sira mós hakilar maka'as hodi husu atu realiza eleisaun antesipada. Yo he pedido que se convoquen elecciones generales porque no estoy de acuerdo en que Ha'u mai iha ne'e atu husu halo eleisaun jerál. Tanba la konkorda ho desizaun. Ha'u la aseita ho desizaun governu, tanba ami la hili atu ukun. Maibé ami vota ba Partidu Populár hodi forma governu no presiza halo espulsa sira. Ida-ne'e di'ak liu. No mai ita konvoka eleisaun jerál atu nune'e povu bele vota no deside prezidente ne'ebé bele reprezenta ami. Tanba Primeiru-Ministru Pedro Sánchez la reprezenta ami. De la ciudadanía y vote qué presidente quieren que nos represente. Y el que hay ahora a mí no me representa. Manifestante sira hateten, governu ne'ebé lidera husi Mariano Rajoy la reprezenta sira no hakarak hala'o eleisaun jerál hodi hili sira-nia reprezentante loloos. Pedro Sánchez sai Primeiru-Ministru España iha loron 1 fulan Juñu, hafoin Parlamentu España aprova votu de konfiansa kontra Partidu Populár ne'ebé lidera husi Mariano Rajoy. Ativista voluntária Verde Filipina sai bisikleta hale'u sidade Manila no halo limpeza hodi selebra Loron Mundiál Meiu Ambiente. Ativista voluntária Verde iha Filipina sai bisikleta hodi hale'u sidade Manila no halo limpeza hanesan asaun ida hodi komemora Loron Mundiál Meiu Ambiente. Atividade limpeza ne'e partisipa husi ativista Verde besik 200 ne'ebé defende Filipina livre husi fo'er plástiku. And we believe that basta may isang tao na-involved na mag-bike, you know, na mas naiintindihan niya kung ano yung kahalagahan. Ha'u fiar katak bainhira ema ida envolve iha siklizmu ne'e, sei hatene importánsia husi ambiente, bee moos, rai no tasi. Ema ne'e mós loroloron sei besik liu ba natureza. Kita niya kung ano yung status ng pollution, nakita niya yung basura, ganyan. So hopefully, Funsionáriu sira ne'ebé destakadu atu tau matan ba ambiente hateten, fo'er ne'ebé komunidade Soyar Biru hahú estraga ambiente florestál Freedom Island ho nia luan hektares 30 iha sidade Manila, ne'ebé sai hanesan fatin ba imigrasaun manu-fuik dezde fulan Agostu to'o fulan Abríl tinan ne'e. Fatin ne'e la dook husi sidade Manila ho distánsia kilómetru 1. The problem with plastic usage in the Philippines, everybody considers it to be a Problema utilizasaun plástiku iha Filipina úniku, ita presiza halo resiklajen ba plástiku sira, nune'e kuidadu di'ak liután ambiente. You should bring them, dispose of them properly. Relatóriu anuál husi Grupu Konservasaun Norte-Amerikanu relata, tinan ida populasaun Filipina prodús fo'er hamutuk tonelada 2,7. ONU harii Loron Mundiál Meiu Ambiente iha tinan 1972. Objetivu husi estabelesimentu Loron Mundiál Meiu Ambiente ne'e atu aumenta ita ema nia konsiénsia kona-ba impaktu husi atividade umana hasoru meiu ambiente no promove ekosistema ne'ebé di'ak ba jerasaun tuirmai. Governu foun Itália manán primeiru votu konfiansa iha Senadu, hafoin Primeiru-Ministru Giuseppe Conte aprezenta proposta kona-ba hamenus impostu no aumenta gastus sosiais. Governu foun Itália ne'ebé hetan apoiu husi Movimentu Cinco Estrela no Liga Direita, manán ho votu 171 kontra 117, husi totál kadeira Senadu hamutuk 320. Senadu husi Movimentu Cinco Estrela hateten, tempu to'o ona ba governu foun ne'e hodi halo servisu. Dobbiamo ribadirlo, l'uscita dall'euro non è mai stata in discussione e non è in discussione. Buat hirak ne'ebé oioin naturalmente sei sai hanesan faktus ida hodi justifika governu nia servisu. Hakarak repete, ohin ha'u rona diskursu inaugurál, maibé agora presiza haree servisu husi programa ne'ebé governu aprezenta. No, per un governo e per un paese rinegoziare le politiche economiche. Iha sorin seluk, senadór opozisaun hateten, haree husi lista ne'ebé iha, nia hakarak iha mudansa konkreta ba Itália. Poi per tante altre cose naturalmente saranno i fatti. Haree iha ajenda ne'ebé di'ak, hein katak sei transforma ba asaun konkreta ba nasaun ida-ne'e. Ami kontinua hein no haree papél sériu husi opozisaun. Giustamente dar sostanza agli impegni che il governo ha assunto. Administrasaun Primeiru-Ministru Itália, Giuseppe Conte, simu pose iha semana kotuk, no hetan votu konfiansa husi partidu koligasaun Cinco Estrela no Liga Direita hodi forma governu. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Itália, Giuseppe Conte, hato'o diskursu ba membru Senadu, katak nia rejeita rumores ne'ebé hateten nia governu tenta atu hasai Itália husi zona euro, maibé nia tenta atu minimiza preokupasaun hirak ne'e liuhusi diskusaun entre merkadu finanseiru ho observadór internasionál. Ci sono l'elenco di buone intenzioni e speriamo che si Ami presiza renova ida-ne'e, atu husik euro ida-ne'e sei konsidera. Ida-ne'e la sai hanesan tema ba governu ida-ne'e. Ida-ne'e la'ós tema ne'ebé mak ami sujere. Problema ne'ebé akontese tanba iha kazu seluk ne'ebé mosu. Iha lejítimu ka lae ba Estadu ida-ne'e atu halo negosiasaun foun ba nia polítika ekonómika? Saida mak ita sei halo? Ita deziste husi diskusaun kona-ba polítika ekonómika? Ita presiza diskute ida-ne'e. Staremo a vedere in un ruolo di opposizione seria, ma che Hafoin impase polítika durante fulan tolu, Prezidente Itália Sergio Mattarella hili Giuseppe Conte nu'udar Primeiru-Ministru hodi lidera governu foun ne'ebé hetan apoiu husi partidu koligasaun Movimentu Cinco Estrela, ne'ebé lidera husi Di Maio no Matteo Salvini husi Liga Direita. Populasaun Jordánia rihun rua resin kontinua hala'o protestu iha Amman, besik edifísiu Primeiru-Ministru kona-ba lei impostu foun, maske Primeiru-Ministru ne'e rasik rezigna an. Liurai Jordánia Abdullah foin lalais ne'e husu eis-ekonomista Banku Mundiál Omar Al-Razzaz atu forma governu foun hodi troka Hani Mulki ne'ebé rezigna an husi Primeiru-Ministru tanba protestu ne'ebé nasaun ne'e enfrenta durante tinan barak. Movimentu ne'e ho objetivu atu konsola populasaun hodi hapara protestu ne'ebé halo dezde semana hirak liubá. لحماية المواطن والأمور تسير بشكل جيد. Forsa seguransa iha ne'e atu proteje populasaun. Buat hotu la'o ho di'ak, maibé ami sei la husik kualkér ema atu liu husi regra. Sei la permite mós ema ruma atu halo asaun violénsia. Jeralmente situasaun kalma, no seguransa sai preokupasaun militár sira hodi proteje ema, no prioridade hodi normaliza situasaun iha moris loroloron. الناس وحماية الممتلكات والمحافظة على سير الحياة الطبيعية في المملكة. Maibé populasaun rihun rua resin kontinua hala'o nafatin protestu ba lei impostu, besik edifísiu Primeiru-Ministru iha Amman, maske Primeiru-Ministru ne'e rasik rezigna an. أنا هون مش مشكلتي مشكلة أشخاص، لا ملقي ولا غيره. Ha'u-nia problema la'ós ho individuál, la'ós mós ho Hani Mulki. Maibé ha'u-nia problema mak desizaun governu nian. Desizaun ba ema kiak no desizaun ba hamlaha. Ho ida-ne'e mak ha'u la aseita. Durante forma governu Jordánia to'o ohin loron, sira hili tuir desizaun ne'ebé halo kiak populasaun. المسيرة اللي احنا ماشيين عليها هذا شيء يعني كأنه ما عملنا ولا شيء. Populasaun Jordánia la simu tanba lei impostu ne'ebé aumenta husi desizaun governu iha tinan ida-ne'e, tanba transparente no hamenus subsídiu. Desizaun rua ne'e mosu tanba hetan apoiu husi Fundu Monetáriu Internasionál. Monjes milenáriu Mongólia kontinua promove doutrina relijiaun Buda, maske relijiaun ne'e hetan represaun dezde dékada 1930 husi komunista Soviétika. Relijiaun Buda pertense ba relijiaun ne'ebé tuan liu iha mundu, aleinde relijiaun sira seluk. Maibé futuru relijiaun Buda iha Mongólia ladún hetan partisipasaun ativu husi joven. Tanba ne'e monjes milenáriu ka jerasaun dahuluk ne'ebé hetan represaun husi Uniaun Soviétika iha dékada 1930, kontinua prezerva templu antigu Buda iha nasaun refere. Atu prezerva istória relijiozu Buda nian iha Mongólia, monjes Lobsang Tayang kontinua hanorin doutrina ne'e ba labarik na'in-rua, hodi dekór no komprende testu hirak ne'ebé hakerek kona-ba doutrina Buda. Maske nune'e monjes ne'e hateten, nia lakohi ema bolu nia mestre, tanba nia seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba doutrina Buda, tanba atu domina doutrina Buda presiza tinan 20. Тэгээд даалан бодож байгаад ер нь Hafoin ida-ne'e ha'u hanoin fali Dalai Lama ne'ebé ko'alia mai ha'u katak, Lobsang Tayang, tempu to'o ona atu iha alunu, ida-ne'e la iha problema. Maibé ha'u rona ida-ne'e, sente katak ha'u seidauk iha koñesimentu. Ha'u hanoin katak justu ka la justu, bainhira ema seluk bolu ha'u mestre, maske ha'u rasik sei estuda hela. Багшийнхаа хажууд би багш шавьтай болчоод, багш гээд дуудуулаад яваад байх нь зөв юм болов уу, буруу юм болов уу? Entretantu, labarik ne'ebé hela iha koléjiu ne'e sente haksolok, tanba ho edukasaun ne'e, nia bele halo belun ho ema hotu. Би энд бол анх ирээд жоохон гэрээ санддаг байсан. Ha'u mai ona iha ne'e dala ida, no haree monjes hirak ne'e hananu loroloron. Ha'u haree sira-nia oin, ha'u sente katak sira ema ne'ebé laran-di'ak no oin midar. Aleinde ne'e klima iha ne'e fresku tebes, kompara ho kapitál. Iha ne'e ha'u iha belun barak. Гэрийнхээ амьдралыг тэгэл мартсан даа. Entretantu, tuir xefe ezekutivu iha koléjiu ne'e hateten, monjes hirak ne'ebé estuda relijiaun Buda presiza tinan 20 hodi transmite siénsia ba estudante. Ой хөвжийн өдөө тайрч амарха тийм үү. Тэр яг Fasil atu domina ai-laran, maibé atu ai-horis hirak ne'e moris naruk presiza tempu. Ezemplu, ita presiza monjes ne'ebé estuda tan durante tinan 20, no tinan 20 tan hodi transmite siénsia ba jerasaun foun. Ida-ne'e mak ita presiza atu prezerva relijiaun Buda. Өдөө бол ингээд хойд өгжээж энэ хөдөө бурхны шин ингээд дамжиж явах нэг хөдөө. Represaun relijiaun Buda akontese iha dékada 1930, bainhira komunista Soviétika tama iha Mongólia. Hafoin sistema demokrasia implementa iha tinan 1990, monjes Buda kontinua konstrui templu hirak ne'ebé hetan estragu. Templu antigu relijiaun Buda hirak ne'ebé eziste dezde sékulu 18, hetan rekoñesimentu husi UNESCO nu'udar patrimóniu mundiál, maibé husi totál templu 40 ne'ebé harii iha tempu ne'ebá, iha de'it 28 ne'ebé kontinua eziste to'o ohin loron. Iraun sei aumenta kapasidade fornesimentu urániu bainhira akordu arma nukleár ho nasaun osidentál la iha progresu pozitivu. Lia hirak ne'e hato'o husi prinsipál líder Iraun, Ayatollah Ali Khamenei, iha kapitál Iraun. Atuál prezidente Iraun ne'e hateten sei reforsa no ofisializa Ajénsia Enerjia Atómika Iraun hodi prepara aumenta kapasidade enrikesimentu urániu bainhira akordu nukleár ho nasaun poténsia mundiál la iha mudansa pozitivu. Tanba ne'e nia promete, Iraun sei kontinua dezenvolve programa nukleár no balístiku iha Tehran. موظف است سریعاً آمادگی‌های لازم رو Ha'u haruka Ajénsia Enerjia Atómika Iraun hodi prepara urániu 1900 iha ámbitu akordu nukleár, hodi halo preparasaun preliminár ne'ebé sei prontu iha tempu badak atu kumpre pedidu husi prezidente. و آمادگی‌ها رو سریعاً فراهم بکنه و برخی مقدمات دیگر را. Signatárius Europeia halo esforsu oioin hodi salva akordu nukleár ne'ebé sira konsidera nu'udar krusiál atu impede dezenvolvimentu arma nukleár Iraun. Europeia mós tenta negosia ho Iraun atu mantein akordu komersiál entre parte rua, maske Iraun hetan sansaun finanseira husi Estadus Unidus Amérika. Maske nune'e, atuál prezidente ne'e hateten, Iraun sei kontinua dezenvolve arma nukleár. Nia konsidera signatáriu husi Europa, Rúsia no Xina la hatudu asaun ne'ebé di'ak hodi proteje no fó benefísiu ekonómiku ba Iraun. بعضی از دولت‌های اروپایی Ema balun iha Europa ko'alia kona-ba Iraun hodi liga ba sansaun atu limita ami-nia programa mísil defensivu ne'ebé konsidera importante tebes ba nasaun nia futuru. Ha'u hateten ba governante europeu katak mehi ida-ne'e sei la sai realidade. از فعالیت هسته‌ای خود که نیاز قطعی آینده کشور است. Iha diskursu ne'e, Khamenei hateten, Iraun sei la hakru'uk ba desizaun Estadus Unidus Amérika, no sira sei foti medida rigorozu bainhira hetan atake husi estranjeiru. Iraun akuza nasaun osidentál ho nia aliadu tenta halo presaun ekonómika no psikolójika hodi ameasa dezenvolvimentu nukleár. Tensaun polítika entre Iraun ho nasaun osidentál akontese bainhira Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump deklara sai husi akordu nukleár ho Iraun, ne'ebé estabelese dezde tinan 2015, ne'ebé asina husi eis-prezidente Estadus Unidus Barack Obama. وأيام شهادت امیرالمؤمنین. Senadór Estadus Unidus Amérika no eis-diretór empreza Google hasoru malu ho Prezidente Kuba Miguel Díaz-Canel. Hasoru malu ne'e hanesan sorumutu dahuluk entre Estadus Unidus ho Kuba, hafoin Miguel Canel asume kargu nu'udar prezidente. Senadór norte-amerikanu Jeff Flake no eis-prezidente ezekutivu empreza Google Eric Schmidt, inklui diplomata prinsipál husi administrasaun Donald Trump ba Kuba, hasoru malu ho prezidente foun Kuba, Miguel Díaz-Canel. Iha diskursu, senadór Estadus Unidus hateten, liuhusi enkontru ne'e sei hametin liután kooperasaun entre parte rua iha área komérsiu. I've never been in favor of the embargo. I've been in favor of normalized relations between the two countries. I think that that benefits. Ha'u la aseita komérsiu ne'e, ha'u aseita relasaun bilaterál entre nasaun rua. Ha'u kontente haree aumentu viajen, prinsipalmente iha períodu tinan 2014 to'o tinan 2016. Foin lalais ne'e iha diminuisaun, maibé ha'u fiar katak ita bele ultrapasa frakeza sira-ne'e no haree dezenvolvimentu ne'ebé boot iha envolvimentu ne'ebé di'ak iha akordu komersiál. Ha'u defende empreza sira Estadus Unidus Amérika atu hetan lisensa komersiál hodi bele investe iha Kuba. Hanoin katak bele fó benefísiu loloos ba povu kubanu. Many have, and I think that that has benefited them, certainly, and the Cuban people as well. Iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba melloramentu internet iha illa ne'ebé pertense ba Kuba, nune'e hasoru malu mós ho Ministru Relasaun Esteriór no autoridade husi Ministru Komunikasaun Kuba. What I would say is the benefits of the internet to the world are extraordinary. Ha'u hakarak hateten, benefísiu husi internet ba ita ema estraordináriu. Importante katak kubanu sira bele asesu internet ho velosidade di'ak liu sira seluk. Importante dezenvolvimentu nasaun iha área seguransa, edukasaun, indústria, médika no sira seluk tan. Talentu ema Kuba nian bele haree liuhusi koneksaun internet ne'ebé ho velosidade boot. Cuban people will be seen globally because of greater connectivity. Aleinde velosidade internet, iha Kuba restabelese mós relasaun diplomátika entre nasaun rua hodi harii sentru espozisaun pilotu ne'ebé asina iha tinan 2016, atu garante internet ne'ebé lais no di'ak liu ba utilizadór sira. Kuba foin tama ba era dijitalizasaun no persentajen utilizasaun internet ne'ebé ki'ik kompara ho nasaun seluk. Agrikultór kafé iha Kolómbia fó apoiu ba kandidatu Iván Duque nu'udar prezidente foun. Federasaun Agríkola, inklui agrikultura kafé iha Kolómbia hateten, sei apoia kandidatu direita Iván Duque iha eleisaun prezidensiál segundu ronde ne'ebé sei hala'o iha loron 17 fulan Juñu. Luego de analizar las propuestas de política rural de los candidatos a la presidencia de Colombia, Hafoin analiza polítika rurál husi kandidatu prezidensiál, diretora sosiedade konsidera katak programa husi Iván Duque importante tebes ho nesesidade agropekuária Kolómbia nian. Tiene una mayor coherencia con las necesidades del sector agropecuario colombiano. Antes ne'e seidauk iha grupu agrikultór ne'ebé fó apoiu ba kandidatu prezidente, maibé Sosiedade Agríkola Kolómbia apoiu kandidatu prezidensiál Iván Duque, tanba aprezenta programa ne'ebé fó benefísiu ba sosiedade. Kandidatu Iván Duque sei kompete ho kandidatu Gustavo Petro iha eleisaun segundu ronde, hafoin kandidatu rua manán ho pursentu hanesan iha eleisaun primeira ronde iha fulan kotuk. Aquí no son solamente los cafeteros, es todos los gremios de producción agraria los que La'ós de'it kafé-na'in sira, sindikatu hotu husi área rurál husu ba Estadu atu iha modelu respeitu no empréstimu. Tanba pontu ne'ebé hakerek iha liur mak kontinua tuir modelu ne'e, no sé mak la konkorda ho modelu ne'e, entaun ita sei haree saida mak ita sei halo ho servisu ne'e, no proposta foun husi nasaun. Estoy de acuerdo con ese modelo, pues habría que ver qué podemos hacer entre los gremios y cómo sería el relacionamiento entre los gremios. Kolómbia hanesan nasaun ho produsaun kafé arábika boot iha mundu, no populasaun millaun ida resin dependente ba produsaun kafé. Molok ne'e sosiedade Kolómbia dúvida ho proposta husi kandidatu Gustavo Petro, ne'ebé aumenta impostu iha área ne'ebé menus produsaun no fahe ba populasaun kbiit-laek sira. Prezidente Vladimir Putin tau ai-funan iha monumentu militár soviétika ne'ebé mate iha Funu Mundiál Daruak. Prezidente Rúsia Vladimir Putin hala'o vizita iha Áustria. No iha vizita ne'e Putin tau ai-funan iha monumentu Eroi Ezérsitu Vermelha iha sidade Viena. Iha komemorasaun ne'e, Prezidente Putin akompaña husi Ministru Estranjeiru Áustria, Karin Kneissl, hodi tau ai-funan iha monumentu Eroi Ezérsitu Vermelha, hodi komemora Ezérsitu Soviétika besik 17.000 ne'ebé mate iha Funu Mundiál Daruak. Aleinde ne'e, vizita Putin iha Áustria hodi komemora mós tinan 50 enerjia petrolífera no halo renovasaun ba akordu ne'e to'o tinan 2040. Molok ne'e Rúsia disputa ho Europa kona-ba problema Síria no Ukránia. Maibé ho Prezidente Putin nia vizita ba Áustria, bele hametin relasaun ho nasaun seluk iha Europa Osidentál. Muhammad Ibrahim rezigna an husi kargu Prezidente Banku Sentrál Malázia. Primeiru-Ministru Malázia Mahathir Mohamad hateten, nia simu ona notifikasaun kona-ba renúnsia Governadór Banku Sentrál Mohamed Ibrahim, maibé atuál Primeiru-Ministru ne'e hateten, sira seidauk deside susesór foun, tanba sei hein desizaun husi liurai Malázia. The governor of Bank Negara has submitted his resignation. Governu Banku Sentrál aprezenta ona nia renúnsia. Ami seidauk deside nia susesór, tanba presiza aprovasaun husi Agong antes ami anunsia. Tanba ne'e agora ami seidauk bele anunsia. Of the Agong before we can announce. So we will not announce it today. Muhammad Ibrahim, formadu husi Universidade Harvard iha tinan 2016, nomeadu nu'udar Prezidente Banku Sentrál Malázia, hodi substitui Prezidente anteriór Zeti Akhtar Aziz. Demisaun Muhammad Ibrahim ne'e akontese hafoin iha fulan kotuk Ministru Finansas deklara katak governu deside hasai osan iha Banku Sentrál ho montante dolar millaun 500 resin, ho objetivu atu selu despeza obrigasaun Estadu 1MDB, maibé Muhammad defende nia desizaun katak osan hodi sosa rai ne'e tanba tranzasaun ne'ebé preenxe duni kritériu husi governu. Ministra Negósiu Estranjeiru Ekuadór eleitu nu'udar Prezidente Asembleia Jerál ONU. Ministra Negósiu Estranjeiru Ekuadór, María Fernanda Espinosa, eleitu nu'udar Prezidente Asembleia Jerál ONU, hafoin halakon kandidata ida husi Honduras, Mary Elizabeth Flores Flake. Hafoin eleitu, iha konferénsia imprensa, María Espinosa espresa nia programa prioridade ne'ebé nia sei implementa. The Global Compact on Migration, the Global Compact on Refugees. Impaktu globál kona-ba imigrasaun, impaktu globál kona-ba refujiadu, ajenda mudansa klimátika no avaliasaun asaun klimátika sai hanesan aspetu prioridade. Climate action is going to be also on top of the priorities. Hatán kona-ba espetativa kooperasaun entre Xina ho ONU, Prezidente eleitu ne'e hateten, Xina nu'udar jogadór importante iha sistema multilaterál. Well, I think that China is a very important player of the multilateral system. Sin, ha'u hanoin Xina nu'udar autór importante ba sistema multilaterál. Ha'u haree iha kontribuisaun ne'ebé kapás hodi halo hanesan nasaun seluk. Ha'u ansi tebes atu servisu hamutuk ho Xina, liuhusi Prezidénsia Asembleia Jerál. And I'm looking forward to working with China, of course, from the presidency of the General Assembly. Ho rezultadu eleisaun ne'e, Maria Fernanda Espinosa konsidera nu'udar feto ba dahaat iha istória ONU durante tinan 73. Maria Espinosa sei asume kargu ne'e ba períodu 2018, 2019, bazeia ba kuota iha tinan ne'e, sei asume husi kandidatu Amérika Latina no Karibe. Malázia no Índia kontinua reforsa kooperasaun iha área ekonomia, teknolojia no dezenvolvimentu edukasionál. Reforsu kooperasaun bilaterál ne'e akontese hafoin Primeiru-Ministru Malázia, Mahathir Mohamad, simu vizita husi Primeiru-Ministru Índia, Narendra Modi, iha Petaling Jaya, Selangor, Malázia. Iha konferénsia imprensa, Primeiru-Ministru Malázia hateten, enkontru ne'e sei fó benefísiu ba parte rua, hodi reforsa liután relasaun bilaterál. We had a very good discussion on how Malaysia and India can work together in many fields. Ami-nia diskusaun ne'e kapás tebes, atu oinsá Malázia no Índia servisu hamutuk iha área oioin, liuliu iha área teknolojia. Iha espasu barak iha área komérsiu, kompara ho tempu uluk. Ha'u hanoin sira halo ona buat barak ne'ebé loos, bazeia ba sira-nia maneira, hanesan buat ne'ebé sira hanorin iha eskola. Ida-ne'e mak ami hakarak deskobre. They have done certain things with the way they teach in school, which we are interested to find out. Volume komérsiu bilaterál entre nasaun rua ne'e iha tinan 2017 atinje dolar amerikanu tokon 18, no tuir dadus estimativa iha tinan 2020, volume komérsiu ne'e sei atinje tiha dolar amerikanu tokon 25. Aleinde ne'e, Malázia no Índia iha relasaun istórika no kulturál ne'ebé forte tebes dezde tempu antigu, iha ne'ebé Malázia konsidera hanesan mahon ba imigrantes husi Índia, ne'ebé atualmente forma étniku Índia iha Malázia ho pursentu 17. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu hateten, Israel sei kompartilla valór liberdade, igualdade no fraternidade ho Fransa. Netanyahu ko'alia lia hirak ne'e bainhira partisipa iha serimónia abertura espozisaun Grand Palais de Paris ne'ebé realiza iha Fransa. Atuál Primeiru-Ministru ne'e hateten, Israel no Fransa eziste husi valór ne'ebé hanesan, tanba ne'e nia akuza atake hirak ne'ebé akontese iha Fransa no Israel nu'udar rezultadu husi ema ne'ebé lakohi mundu ne'e moris hakmatek no hakarak lori mundu ne'e ba tempu antigu. But there are opponents, people who oppose these values, try to strike us down. Ami haree solidariedade ne'e hanesan mós ho relasaun pasífika ne'ebé ami halo durante dékada barak ho ami-nia viziñu árabes hanesan Ejitu no Jordánia. Akordu dame ne'ebé eziste husi tempu hanesan buat ne'ebé ha'u ko'alia ho Prezidente Macron. Ha'u fiar ho relasaun pasífika ne'e sei espalla to'o nasaun árabes, liuliu ba ami-nia viziñu Palestina. Tanba ne'e presiza respeita valór umanu, igualdade no fraternidade, sei hakuak ita-nia povu no Estadu. Are united, and we should be united against them. And I believe that we can win the war against terrorism by uniting around our common values. Iha sorin seluk, Prezidente Fransa Emmanuel Macron promete sei kombate antisemitizmu no rasizmu. Et l'engagement déterminé, inconditionnel. Ida-ne'e kompromisu inkondisionál determinadu husi Repúblika Fransa hodi luta kontra antisemitizmu, rasizmu. Ita kontinua mantein kompromisu ida-ne'e, no ha'u sei repete fali ida-ne'e ba ema hotu iha ne'e. Ida-ne'e nu'udar ami-nia responsabilidade no ami sei implementa ida-ne'e. Ceux qui sont présents dans cette salle l'occasion de le faire. C'est notre responsabilité contemporaine et nous serons à ce rendez-vous. Vizita Netanyahu nian iha Fransa ho objetivu atu konvense signatárius europeia, hanesan Inglaterra, Fransa no Alemaña, hodi banati desizaun Estadus Unidus Amérika ne'ebé retira husi akordu nukleár ho Iraun. Nia mós husu ba nasaun hirak ne'e atu kontinua hamonu sansaun ekonómika ba Iraun, tanba kontinua dezenvolve arma nukleár. Arábia Saudita fó lisensa ba feto sira atu hasai karta kondusaun hodi kondús kareta. Estadu Arábia Saudita fó lisensa ba feto hodi bele trata karta kondusaun hodi atende sira-nia nesesidade rasik. صراحة لا يوصف، يعني قمة. Ne'e sentimentu ne'ebé ita la imajina, sentimentu estremu ne'ebé ita labele deskreve. مشاعر لا توصف بصراحة. Imajen ne'ebé publika husi Sentru Komunikasaun Estadu Arábia Saudita hatudu katak feto sira forma tuir liña hodi simu karta lisensa molok hala'o teste. جدا جدا سعيدة، يعني من رجال الأمن. Lori karreta hanesan maneira ida ba feto sira atu bele atende sira-nia nesesidade rasik. نسوي الرخص. Molok ne'e la hakerek iha lei Estadu Izlámiku Arábia Saudita kona-ba feto nia direitu atu bele trata karta kondusaun hodi bele lori karreta rasik. فقط الالتزام بالقوانين. Ha'u satisfeitu ho maneira hanesan seguransa no polísia tránzitu ne'ebé simu ami, orienta ami atu trata karta kondusaun. فهم القوانين، التجربة وبسم الله وانطلق. Lisensa ba feto bele trata karta kondusaun mai husi Prínsipe Mohammed bin Salman, ho objetivu atu diversifika ekonomia husi mina no maneira moris konservatória Arábia Saudita. Empreza Apple lansa sistema operasionál foun ba iPhone no iPad. Ho sistema foun ne'e sei ajuda iPhone 6 bele funsiona ho di'ak liután. Empreza Apple lansa tan telemóvel iPhone ho versaun foun, mak hanesan iPad no iOS 12, atu bele ajuda dispozitivu antigu hanesan telemóvel iPhone 6 hodi funsiona ho di'ak liu. Iha konferénsia anuál dezenvolvedores ne'ebé realiza iha San José, empreza Apple hateten iOS 12 bele realiza tarefa simples oinsá loke aplikasaun ne'ebé lais liu, dala rua kompara ho nia antesesór iOS 11. Every year, we deliver a major iOS. Tinan-tinan ha'u halo atualizasaun ba iOS ne'ebé hamosu buat inkrivel ne'ebé ha'u hakarak atu aprezenta. For this year, I'd like to introduce Craig Federighi. Iha konferénsia ne'e, empreza Apple hateten iOS 12 bele halo tarefa simples hanesan loke aplikasaun ne'ebé lais liu, kompara ho aplikasaun antiga iOS 11, no sistema ba operasaun ne'e funsiona hanesan iOS 11. By an Apple release. Ba iOS 12, ami duplika nia dezempeñu. Ami kontinua halo revizaun ba iOS 12, hodi bele disponibiliza hanesan ho iOS 11 iha dispozitivu hotu. Ne'e hanesan baze apoiu ida husi lansamentu Apple no ami konsentra iha esforsu espesialmente dispozitivu antigu liu. Maske sedu liu, ami satisfeitu ho rezultadu ne'ebé ami iha, maibé ha'u hakarak fahe maneira ne'ebé ha'u servisu iha iOS 12. Ami halo maneira fasil atu esperimenta R iha sistema hotu no kria hamutuk formatu arkivu foun ba R ho naran USDZ, hanesan formatu arkivu úniku ne'ebé partilla no defende gráfiku 3D ne'ebé di'ak. Agora ita bele USDZ iha aplikasaun hotu hanesan iha arkivu, Safari no bele partilla liuhusi mensajen no email. With augmented reality. Yeah. Now, AR is transformational technology. Hanesan empreza smartphone dala barak hetan krítika husi konsumidór tanba kontinua uza aplikasaun antiga. Iha tinan kotuk empreza Apple hasoru reasaun negativa husi uzuáriu ne'ebé akuza empreza ne'e redús velosidade sistema, inklui bateria ne'ebé ladún funsiona ho di'ak. Iha konferénsia anuál ne'e, empreza smartphone lansa aplikativu foun ne'ebé uza sistema augmented reality ne'ebé sei fasilita uzuáriu halo video chat ho ema 23 no sei kompete ho empreza seluk hanesan Cisco System no Microsoft Corp Skype. Ita kontinua notísia desportiva. Selesaun nasionál Portugal realiza sesaun preparativu molok arranka ba Kopa Mundiál tinan ne'e iha Rúsia. Sesaun treinu ne'ebé realiza iha Oeiras, Portugal, selesaun nasionál ne'ebé komanda husi Fernando Santos, kompleta ho jogadór prinsipál hanesan Cristiano Ronaldo, Pepe no seluk tan. Antes hakat ba Rúsia hodi kompete iha Kopa Mundiál, selesaun das Quinas sei realiza jogu amizade kontra ekipa Aljéria. Jogadór médiu João Moutinho hateten, sesaun treinu ne'e atu intensiva jogadór hatudu jogu ne'ebé di'ak iha Kopa Mundiál. Com o melhor jogador do mundo connosco, a qualidade aumenta, a exigência continua a mesma, que é no máximo de exigência. Todos os jogadores temos que treinar ao máximo, temos que dar o nosso máximo para também conseguirmos evoluir cada vez mais, porque todos os dias estamos a aprender, todos os dias estamos a evoluir e temos um melhor jogador do mundo também para aprender e para evoluir com ele e trabalhar e, como tenho dito, para estarmos na máxima força para os jogos que aí vêm. Iha Kopa Mundiál tinan ne'e, Portugal sei joga ho alta espetativa, tanba iha ekipa ne'e rasik eziste mellór jogadór mundiál, Cristiano Ronaldo. Que com a presença do Cristiano, a partir de agora começamos a treinar com o grupo todo e espero que tudo corra bem. Claro que com ele é sempre uma mais-valia, seja na seleção, seja no clube. E espero que ele nos possa ajudar, como tem vindo a ajudar até agora, a atingir os nossos objetivos. Portugal tama iha grupu B, ne'ebé kompostu husi España, Marrocos no Iraun. Tuir oráriu jogu dahuluk iha grupu ne'e, Portugal sei kontra España iha loron 16 fulan Juñu. Kopa Mundiál ne'e rasik sei realiza durante fulan ida, hahú husi loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu. Prezidente Portugal apoiu no enkoraja selesaun nasionál Portugal ne'ebé prepara atu hakat ba Kopa Mundiál tinan ne'e iha Rúsia. Ekipa Portugal ne'ebé atu partisipa iha Kopa Mundiál hetan apoiu husi Prezidente Marcelo Rebelo de Sousa iha Palácio de Belém, Lisboa, Portugal. Marcelo Rebelo enkoraja no motiva jogadór hotu atu hatudu jogu ne'ebé di'ak iha Rúsia. Portanto, eu não peço para trazerem a taça. Eu disse isso há 2 anos e muita gente ficou muito zangada comigo. Não, eu peço uma coisa mais difícil. Que sejam aquilo que são. Porque se forem aquilo que são, são os melhores dos melhores. O país está convosco. O Presidente da República está, como sempre esteve, convosco. E ao estar convosco, está em nome de Portugal. Muito obrigado. Iha sorin seluk, kapitaun ekipa Cristiano Ronaldo hateten agradese tanba prezidente fó apoiu morál ba sira. Ronaldo otimista katak Portugal sei hatudu buat di'ak ruma iha Rúsia. Bom, boa tarde, Presidente. Para nós, obrigado pelas vossas palavras. Para nós é um orgulho estar aqui. Eu, como capitão, é um orgulho e todos os jogadores também sentem o mesmo. Eu acho que já foi tudo dito e pego nas suas palavras de ambos. Aquilo que eu posso garantir é uma grande ambição de toda a equipa, da nossa seleção, do corpo técnico. Sabemos que não somos os favoritos, temos que ser realistas, mas no futebol nada é impossível. Acho que temos que pensar jogo a jogo, primeiro jogo, a fase de grupos, acho que vai ser extremamente difícil, mas acho que com estes jogadores, acho que temos que pensar sempre grande e estou confiante que daremos o nosso melhor. Aquilo que eu posso dizer é que vamos fazer o mesmo, lutar até o final, ter sempre uma esperança que no futebol tudo é possível e, passo a passo, ver o que vai acontecer, o que é que a competição nos dará. E para nós é um privilégio representar as cores de Portugal, representar esta nação e vamos dar o nosso melhor e ver o que é que isto vai dar. Por isso, muito obrigado por nos receber. Para nós é um privilégio. Muito obrigado. Iha Kopa Mundiál tinan ne'e Portugal tama iha grupu B, iha ne'ebé jogu dahuluk sei kontra España iha loron 15 fulan Juñu iha Estádiu Sochi. Tuir kalendáriu Kopa Mundiál tinan ne'e sei realiza iha Rúsia, hahú iha loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu. Selesaun nasionál España garante sei forma ekipa ne'ebé ekilibrada iha Kopa Mundiál tinan ne'e. Ok, dejen estar ya los atrás. Jogadór selesaun nasionál España espresa sentimentu konfiansa ne'e bainhira realiza sesaun treinu iha Madrid. Defeza Ignacio Monreal hateten ekipa ne'e iha forma ne'ebé di'ak tebes no iha jogadór ne'ebé kualidade hodi prodús ekipa ne'ebé ekilibrada. Yo creo que el nivel es bastante alto, no solamente en Ha'u hanoin nivel ekipa aas tebes, la'ós de'it iha ha'u-nia pozisaun laterál eskerda, maibé iha pozisaun hotu iha kampu. Tanba ami iha jogadór di'ak de'it, tantu jogadór prinsipál, inklui ekipa rezerva ne'ebé prontu atu ajuda. Ha'u hanoin ida-ne'e ekilíbriu tebes ba ekipa. Para ayudar, y yo creo que eso es algo positivo, ¿no? Algo que da nivel al equipo. Guarda-rede Kepa Arrizabalaga hateten, ekipa ne'e ansiozu no kuriozu tebes atu inisia jogu ne'e iha Rúsia. Sobre todo muchas ganas de llegar a Rusia, de instalarnos allí, de que empiece lo bueno. Jeralmente ami ansi loos atu bá ona Rúsia, hodi prepara ami-nia ekipa ho di'ak, nune'e bele hahú ona jogu. Provizoriamente ami hahú halo preparasaun durante tinan ida. Ida-ne'e mak sensasaun jerál ekipa nian. Ami ansi loos atu halo buat foun. Lo bueno. Entretantu, avansadu Rodrigo Moreno ne'ebé kontinua luta hodi hadau fatin ida iha liña avansadu hateten, jogadór hotu iha atmosfera ne'ebé di'ak, maibé presiza hametin unidade. Creo que existe máximo respeto entre todos, un grandísimo ambiente dentro de la selección. Ami sempre respeita malu, iha atmosfera ne'ebé di'ak iha ekipa. Tanba ne'e hotu-hotu sei aseita treinadór nia desizaun. Ami kontinua treinu atu nune'e bele halo jogu ida-ne'e normál. Ami hotu hakarak joga, maibé ami komprende katak sei eskolla de'it jogadór 11, no jogadór seluk ne'e só fó apoiu de'it tuir papél ne'ebé ami iha. Ami sei hatudu buat ne'ebé di'ak iha kada jogu, no sei mantein sai grupu ida ne'ebé forte no unidu. Necesitar a todos, y tenemos que ser un grupo fuerte. Iha Copa Mundiál tinan ne'e, España tama iha grupu B, iha ne'ebé jogu dahuluk sei kontra Portugal iha loron 15 fulan Juñu iha Estádiu Sochi. Iha jogu daruak sei kontra Iraun, no jogu datoluk sei kontra Marrocos. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.